بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, sa apia endaw na kambetad kanu nia menem a gay, gay na Isnin, nia ba su pegkanu gay a kapangagi tanu. Ya sia paganay na kadsukur sa Allahu Ta'ala ka nasuot menem i makapangagi tanu sa saguna a gay sa sia papakaukit sa live tanu nia. Saguna na ya tanu embitialan na ya nin maudu atawa ka topic na tig a basa Arab a ذكر الموت من أسباب السعادة. Su katadem kanu kapatay na kuyug i namba a galbek sa kanu manga kadsabapan u kagapia nu taw. Nia ba i embitialan tanu nia, entu ba i Maguindanaon nin, entu i Arab antu a nalabit tanu a topic tanu, ذكر الموت من أسباب السعادة. Su katadem kanu kapatay na kuyug i nan sa kanu manga kadsabapan u kagapia nu taw. Panun antu, na nia ba i mambitiala tanu nia. Panun antu ka ped sa kanu kagapia nu taw i katadem nin sa kanu kapatay. Na ya sia pagan-paganay, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na nia ba taw ba nia, babay mama, endu apia ngin i ngala nin i nambetadan nin a manga position atawa ka galbek, na pagukit sa lekanin su madakel a manga batalu atawa ka manga mapasang, sia ba sa nia ba dunia nia. Di den masuot a di makasagad sa lekanin, di makaukit sa lekanin i apia ngin a upama na mapasang. Ya bu mibidayan na aden mapasang a benal, endu madakel a benal i kapagukit a mapasang sa lekanin atawa mapakay pedtalun tanu manga batalu. Ugaid a mana i di den kaukitan a mapasang su taw sa kanu nia ba, sia ba sa uyag-uyag sa dunia na di den masuot intu. Enduken, kagina tig nin a sunnatul hayat. Entu den ba i binawayan nu Allahu Ta'ala sa kanu nia ba a uyag-uyag nia ba sa dunia nia, na maitu den ba, na temala su taw sa manga mapasang. Na ya den pinakamasela a mapasang, amaingka embitialan ta sa mapasang atawa ka pakasugat sa kanu taw, manusia, babay mama, inunta bu na da den kabelisi nin nia ka langun a taw na kaukitan atawa ka kasugat. A di bu i manga mapasang antu a nangalabit tanu sa kuana ka aden antu a maitu ba sa pedtalun ku antu a mbibidaya, ugaid a nia ba i satiman a nia, na da den kabelisi nin a pakasugat kanu taw, ya ba nia satiman na su kapatay. Su kapagkapatay antu na pakapaalat nin su taw sa kanu ulian nu kinapatay nin sa ya nin ba antu naalatan sa ya maitu na natagak nin na su manga langun nu kalinian nin antu a galbek sia sa dunia. Apia ngin i ngala langun a klasi na kalinian nin sia sa dunia nia, mana upama aden manga kamal nin, aden manga wata nin, aden manga kayamanan nin, atawa ka manga tamuk nin, taman kanu langun-langun pan u pegkakalinian nin, atawa ka upama kasuatan nin, kaaden nin sia ba sa dunia nia, na nakatagak nin ba intu. Sa endaw sekanin pakabawang, lu sekanin pakabawang sa kanu uyag-uyag antu a barzakh. Ina nia ba uyag-uyag a nia sia sa uyag-uyag a manusia ba nia na telu ka klasi i kuana. Ikaisa na al-hayatud dunya. Su uyag-uyag a nia ba sa dunia nia. Na ikadua na al-hayatul barzakhiyah. Ikatelu na al-hayatul ukhrawiyah. Na al-hayatud dunyawiyah antu na katawan tanu lun ka niya ba katamanan tanu, niya kagedam tanu. Na niya ba i uyag-uyag ba niya, na ya binedtuan sa niya ba uyag-uyag a niya, niya tanu lun ba, na al-hayatud dunya. Uyag-uyag sa dunya. Na niya ba na pedtagakan tanu niya ba. Sa endaw tanu bong sa ulian na katagak tanu, na lu tanu ba pakalat sa ikaduwa antu, al-barzakh. Na niya ba al-barzakh a niya na ya maana nin sa basa Arab. Uway, amayka inunta na basa Arab bun. Ugaid na panun i kinamaana niya lun. Uway. Upama, al-barzakh, basa Arab i nan, ugaid na ngin i maana nin. Kinamaana na, upama na, kigkuan panggadu basa antu. Na ya pedtalun a al-barzakh na su pageletan nu su nakabetad a enggagaisa siya sa kanu pageletan nu duwa. Tig nin a al-hajiz, su nakalet kanu duwa, baina shay'ain, kanu pageletan nu duwa, na entu ba i pedtalun ba barzakh. Na ya kinabedtuan sa barzakh, enduken ka nabedtuan sa maitu ba sa pedtalun tanu antu a maya nakalet sa pageletan a duwa nan kagina nan sa pageletan na uyag-uyag sa dunya, endu uyag-uyag sa akhirat. Na entu ba i kinabedtuan antu sa maya hayat barzakhiyah. Uyag-uyag a nan na dalem nakabetad sa pageletan a duwa nan. Uway, ka ya sa maitu, pembalinganan tanu, ya antu uyag-uyag antu, pagan-paganay uyag-uyag u taw, ha? Kinambuat nin sa niya ba sa uyag-uyag sa dunya niya. Na ulian antu na endaw i kapatay nin, endaw bu i kakuwa sa kanu nyawa nin, atawa ka kalinu nyawa nin, na lu makabaung sa kanu, ya nin maana na lu den ba minebpun. Lu den ba mebpun i pedtalun antu a al-hayatul barzakhiyah. Uyag-uyag antu a barzakhiyah binedtuan endaw i kakuwa sa kanu nyawa nin. Taman den sa kanu di pan makambuat sa kanu sa gay mauli. Ya nin maana su kabanggit tig iran sa kanu, kuana, gay mauli. Na langun antu ba, pageletan antu ba, na binedtuan metu sa al-hayatul barzakhiyah. Na ulian antu ba, ka ya nin maana na makalu den sa akhirat, ka mebpun manem su uyag-uyag antu sa akhirat. Na ya nin maana na natagak nin manem su al-hayatul barzakhiyah antu. Na balinganan tanu, uyag-uyag dunyawiyah sa kadudunya, uyag-uyag sa dunya, uyag-uyag a barzakhiyah, nan sa pageletan na dunya nan silan sa akhirat, na nan tu pan ka uyag-uyag sa akhirat. Na unan a di tanu pan makapeseg i bitiala tanu niya. Na uyag-uyag a nan siya sa dunya na niya den ba kay tanu niya. Su taw na pegkan, paginem, pedtulug, penggedam, uway, pamantiali. Taman kanu, apia di tanu bun papegkalinu i kapembitiala sa niya, niya ba i uyag-uyag sa dunya. Uway, a kay tanu. A kagedam tanu, kanggula tanu. Na barzakhiyah antu, na entu ba, ya nin maana uyag-uyag u taw sa endaw i ulian na kuana, kinakuwa sa nyawa nin, na lu den ba minebpun i kabedtu nu, ugaid na ya tidtu-tidtu na uyag-uyag nin san sa lebeng a nan. Enduken su taw besen a san sa lebeng a nan na paguyag-uyag, uway. Paguyag-uyag. Na namba i inibedtu sa kapaguyag-uyag nin san ba na hayat barzakhiyah. Na ngin i katimbelan i hayat barzakhiyah niya, namba uyag-uyag a nan a binedtuan sa barzakhiyah, namba pageletan a dikena man dunya, dikena man uyag-uyag sa akhirat. Na su taw na pakagedam. Uway. Ugaid a ya bitiala nu manga ulama, na pakagedam sekanin sa dikena bun manem mana ka maya i sa uyag-uyag a nan siya sa dunya niya, upama na maya i palas nin. Ka aden antu a manggula na makamitas su nyawa nin, aden antu a mbalingan bu manem. Mana, ugaid a kagedam nin, magedam nin su manga langun manga masakit. Endu pamakineg nin, endu su bitiala nu entain a pembisita lun san sa lebeng a nan. Endu makagedam sa masakit, kagina san ba, na entu ba, uyag-uyag nin nan, pipia sekanin, penggugunanam sekanin amayka mapia su amal nin, san pan ba sa lebeng a nan. Na ugaid a amin manem ka maug manem, maitu ba, pedtaya sa mapasang, masakit atawa ka endaw san. Na di tanu embitiala niya sa malendu, ka ya tanu bitiala niya na i kapedtadem a niya sa kapatay, na manga kadsabapan na kagkapia na taw. Makangguna sa lekanin panun ba i niya ba. Na niya ba, kapedtadem a niya sa kapatay, na ya dait a benal kanu manusia, Na pakadakelin i katadem nin kanu kapatay kagina ya kanggula na makangguna salkanin, maya ba sa bitiala tanu na ikadua, na nakapaginugutan nin su Nabi nin, su Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawa ka kapaginugutan nin su agama Islam kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisugu nin. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, batian tanu i hadis a nia, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nakapun kani Abi Hurairah, a nasuatan nu Allahu Ta'ala, ya pidtalu ni Abi Hurairah, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, أكثروا ذكر هاذم اللذات، يعني الموت. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, أكثروا, pakadakel nu, ذكر, i katadem, هاذم اللذات, kanu pebputul atawa ka pedtebped sa kanu lini nu taw. Ya nin ba nia pedtalun sia pedtebped sa kanu lini nu taw na su kapatay. Kagina amaingka mauma nakapatay su taw antu na matebped su lini nu taw antu sa, ya nin maana na kagina matay, serta na su langun-langun nu pegkakalinian nin na madaya den su pamageletan nilan sa kanu manga wata nin, su kalumaya, ha, na apia ngin i kapegkalimuan nilan, apia ngin i kapegkalini nilan, ha, udi na su manga wata, na apia ngin i kapegkalini nengka kanu manga wata nengka, apia ngin i kapegkalini nengka kanu tamuk nengka, ya nin maana na su walay nengka, su pagadan nengka, su tamuk nengka, kuletan nengka, na langun-langun na entu ba na mapitas nengka entu ba. Mapitas nengka, sabap sa kauma na entu i kapatay antu. Kapatay nengka antu na tembu antu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, أكثروا, pakadakel nu, ذكر, i katadem nu, atawa ka pakadakel nu i katadem. هاذم اللذات, hazim, atawa ka hazim, ya antu pegkadakelin i kapedtadem lun, hazim na su pedtebped antu, qati'. Hazim a nia qati', pedtebped, اللذات, kanu manga kapegkakalini nu taw antu. يعني الموت, ya nin maana su kapatay. Sagad a nia ba i hadis, رواه الترمذي. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya dait a benal. Tembu a nia, ya pan dait a benal, pakadakelin i kabitiala lun, pakadakelin i kamuhadara lun i nia ba, kapatay nia kagina, nia den ba, da den kabelisi na pakaukit sa kanu taw. Uway, pambabalinganan tanu pedtalu. Madakel i pedtalu kanu manga entain a pangusiat i nia ba kapegkapatay nia na adidi pan i pagapasen nia ped. Adidi pan i upama na aden antu a pagapasen nu taw, pembalinganan ku, i pagapasen nin sa makua nin, ka aden antu a amaingka dala makaukul salkanin na di nin makua. Apia upama na kapagapas nin. Tig u manga matua, mapia i budsud nengka pan i ulu nengka nu, amaingka di ka nin enggan sa upama ya nengka kalinian kapegkakawasan ka, udi aden kalinian nengka rangku. Na da makaukul salka, di nengka makua, ugaid su kapatay, na kagina napasad nia i bitiala lun sa inukul nin sa ya nin maana langun na taw pebpatay. Na panun antu ka di pedtagu sa ginawa, panun antu ka ipedtalipenda? Udi kena sabenal-benal ustu na manusia nia na pedsasat na setan, endu madakel i kuntelan nin, ka apia su ginawa nia kuntelan nin. Maitu bun i setan ba antu, aden pan ped. Na kagina ka maitu, na madakel tig u manga ulama kanu manga taw i amaingka embitialan i kapatay, na dikena ya makua i upama na makangguna sekanin ka kagilekan. Uway. Maitu bun i katadem lun. Dikena pan sa maya embitialan, ka apia katadem bu lun na di nin kalinian tamadem. Inunta bu na su kapegkapatay antu, na maitu ba sa nia ba topic tanu nia sa saguna, na kadsabapan a kagkapia nu taw, endu kadsabapan a makangguna salkanin, upama bu ka uman kuana pakalipasen nin i katadem nin lun. Enduken? Na ilay nu a, ka aden manem nia satiman a hadis a nia ba i minayaga nia sa su katadem sa kapatay. Na dikena maitu i sa paganay antu a ya nin bu pidtalu na tig nin أكثروا, pakadakel nu, ذكر, i katadem, هاذم اللذات, su ya antu papegkadakelin i kapedtadem lun na su papebitas antu sa nanam. Kapegkakalini nu taw, ya maitu na su kapatay. Na kinilay nin a benal, sa entu bun ba i inebu nin lun, ugaid aden saged nin. Ya maitu na pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, أكثروا zikra hadhimil ladhdhat, pakadakel i katadem nu sa kanu papedpitas sa nanam, fa innahu ma dhakarahu ahadun fi dhayqil ayshi illa wassa'ahu alayh, wala fi sa'atin illa dayyaqahu alayh. Pakadakel, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i katadem nu kanu papedpitas sa nanam, ya maitu su kapatay, fa innahu, kagina sabenal-benal kanu entu ba kapatay antu, ha? Ma dhakarahu ahad fi dhayqil aysh, na da den tig nin i sabua a taw a amengka pinggula nin i tinademan nin su kapatay antu sa ikhlas ba kapedtadem. Dikena panambu a kuana ka ngin su papedsenepen antu sia sa pusung a kapedtadem. Na ngin i makua nin, na amengka su isa ba antu a taw ka ya nin kanggula na tinademan nin su kapatay na masimpit i katamanan nin. Uway, masimpit i katamanan nin, antu miskinan. Uway, kapasangan sa kapaguyag. Na amengka tig nin ka entu ba a taw ka manadem sa kapatay, na ya tig nin manggula, na illa wassa'ahu alayhi, na pakalagen nu Allahu Ta'ala, pakakalagen nu Allahu Ta'ala su manggiginawa nin. Sabap sa kapedtadem nin mantu sa kapatay, panun antu? Na kagina amengka su taw mambu a sabenal-benal ikhlas i kapedtadem nin kanu kapegkapatay, na ya manggula tig u manga ulama na maka-relax i ginawa nin sa kanu maitu ba sa katamanan nin antu. Upama su katamanan nin ka masimpit, na tig nin, magan bu i nia. Uway, magan bu i nia, pedtakaken ku bun. Uway. Na sarta tig u manga ulama na makatalima sa maitu ba katamanan nin kagina u su kapedtadem nin sa kanu kapatay na tig nin pedtakaken ta bu i nia. Na pagata sa upama na satiman a dalpa. Sarta na tig a seged a nia ba i kina-isyrah u manga ulama sa maya gakalag i manggiginawa nin, na entu ba i pagan-paganay antu, a maana nin na gakalag su manggiginawa nin, sa ya nin maana makatana sa matalima nin ba entu kasimpit a entu ba i kapaguyag nin antu, entu ba i inuku salkanin, na sarta na nakatadema nin i aden kauma nin a ulian na entu ba a migkapia-pia, amin mambu ka nagagama salkanin sa ya maitu na su limu nu Allahu Ta'ala salkanin na tidtu-tidtu a di kapedtiap. Ka langun na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, kagedam a taw ba nia mapia. Kailay na taw ba nia mapia. Sa apia endaw na mapia. Sia sa dunia nia na di ka bu pedtiap su mapia antu a inipagadi nu Allahu Ta'ala sa kanu taw antu a pakasurga. Na tembu antu, upama ka su taw sabenal-benal ikhlas i kapegkatadem nin sa kanu kapatay, na benal na benal i hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nia, balumanan tanu, fa innahu ma dhakarahu. Sabenal-benal tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da den tig nin tinemadem sa kanu kapatay ahadun, a isa bu a taw sa asal a ikhlas i kapedtadem nin lun, i sabenal-benal makatinguma su kapatay, fi dhayqil aysh, na sekanin na entu ba kapedtadem nin lun, na ya nin napantagan na masimpit i katamanan nin, kamiskinan, illa wassa'ahu alayhi, ya tabia ya nin manggula, na pakakalagen nu Allahu Ta'ala salkanin su manggiginawa nin, sa entu ba i kakalag a manggiginawa nin na matalima nin, upama na makasenguy i manggiginawa nin ka tig nin pedtakaken ta bu i nia. Uway, ya importante, ya pinakamasla, na pedtinidtu ta ka dikena besen ka pakasengaw ta besen sa tidtu-tidtu kapegkasengaw a da den pagidsan nin. Kapegkasengaw a maya tig u bitiala di ka bu pedtiap. Di ka bu pedtiap a kasengaw. Na, wala fi sa'atin illa dayyaqahu alayhi. Da manem tig nin, amin manem tig nin ka ya antu tinemadem tig nin sa kanu kapatay antu i kakawasan. Ya nin maana makaga benal katamanan, kalamba-lamba. Na ya nin tig nin manggula na kadsinasanganan nin. Kadsinasanganan nin su galebek nin antu kagina katawan tanu i nia ba i taw ba nia makaga i katamanan nin, na aden antu a tabia makasapulu tabia, na di gaid makadedengi. Di gaid makadedengi, kagina mapia mambu i katamanan nin. Na amengka tademan nin sa ikhlas su kapatay, u na madsinasanganan nin ka tig nin, pedtakaken ta bu i nia. Uway, apia ngin a kadakel tamuk san. Apia ngin a upama na kaulad a asinda. Apia ngin a rangku. Na upama bu ka sabenal-benal pedtademan na taw ba nia i kapegkapatay nin, na di man sekanin upama na mabayat. Di man sekanin makanggula sa kadsabapan a kasibay nin nu kapameges nin, nu kapanalimbut nin sabap sa kagina kaaden nin ba antu. Kagina ka maitu, ngin i kaputusan na hadis a nia, mbalinganan tanu. Su katadem kanu kapatay, Napakadakel nin. Maitu ba sa punan na hadis antu. Akthiru dhikra hadhimil ladhdhat. Pakadakel, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su katadem sa kanu papebpitas a nan a miyamaitu su kapatay. A di ta kasigu kanu ikauma nin salkita. Ka dikena paman niya makua na matay bu me sigurado bu na matua. Ka aden pan antu na su apu, udi na su ama, a nakasaut i umul nin sa naka-80 lagun upama, na ya pun muna matay su apu nin pan antu a, anan tu a, di kataw na 7 lagun i umul nin. Kagina entu ba. Nauma na papebpitan ta sa nanam. Na entu ba. Pakadakel su katadem kanu kapatay kagina su taw antu na dua bu i klasi nin man. Kasimpitan sa katamanan, ha, miskinan, atawa ka makagi katamanan, ibarat ka bedtuan tan sa kakawasan. Na langun antu ba na pakangguna bu entu dua. Ka amengka su taw antu a miskinan, na amengka katademan nin i kapatay nin, na makateni man i ginawa nin sa tig nin, da problema sa niya kamiskin ku niya. Ka kinasimpit a niya sa laki na paganay matalima nin sa mapia. Na serta na kakayagi man i ginawa nin, kakayagan nin man i ginawa nin sa maitu ba kasimpit kagina katawan nin i su Allahu Ta'ala na pedtatalaman nin, atawa pidtatalaman nin su taw a pedtinidtu. Dikena u pagilayn sa kamiskinan antu. Na bali makangguna ba antu. Uway. Entu ba, ya nin mana, entu ba i sa'ada antu. Makakua sekanin sa guna. Na upama menem ka ya napantagan su taw antu a pedtadem sa kapatay kakawasan, na makagkapia bun sa lekanin kagina kadzinasanganan nin su pedtalun antu a kakawasan nin. Su rangku nin antu upama na mapamegustu-gustu nin i galebek nin. Upama makapasugat nin su galebek nin sa mapia kagina tig nin, kena pasen ka pebpatay ta bun pasen. Na entu ba i kapatay entu ba. Guna nu kapatay. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na nakum ba ka nadalayaman tanu i pakadakelen tanu i katadem sa kapatay. Ibetad tanu niya sa upama na galebek atawa ka penggulan, kapedtadem a niya sa kapatay sa ndalayaman tanu. Sa pakadakelen tanu i katadem tanu lun. Kagina niya den ba i da den kablisin, manga pagali ku manga Bangsamoro, na kapagkapatay a niya. Na bida sa langun-langun na pakatingguma. Uway, ka maitu ba pembabalinganan tanu. Amengka ya u makatingguma sa leka i endusan. Entu ka san sa makatingguma sa leka. Linemalakaw ka ka da ka makauli. Na makauli ka bun. Ay pengikugut nin upama ka nag-abroad su taw. Na nalidu i ginawa nin atawa ka endaw sa mapasang a nanggula ka napitas i pamilya nengka. Mana napitas i manga wata ta, makauli ka bun insya Allahu Ta'ala. Atawa ka ngin a nanggula, endaw san, nabilanggu ka, na apia ngin pan, na makaliu ka bun insya Allahu Ta'ala. Taman kanu salakaw pan serta na makuntak ka bun. Endaw san, apia endaw nabitia, ugaid a bida su kapatay ka ya nin mana na kadalung ka. Endaw i kinapatay nengka na da den ka, di ka mailay nu pamilya nengka. Uway, di ka nilan mailay, di ka makuntak, di ka makambitiala. Matebped den su langun-langun nu galebek nengka. Na nakum ba ka ipag-imagine nu uman i isa niya ba. Na sigurado benal niya manga pagali ku manga Bangsamoro, da den kablisin. Na su nakapagumul sa kuana antu a manga 40 lagun, na malu bun den ya nin katatapan na di ngin pakasaut sangka 80 lagun i umul saguna. Ya i mana amengka pegkuintan ta sa estimate u taw bu, kuintan u taw bu, nakalamig ka manga pagali ku manga Bangsamoro. Amengka nakasaut ka sa 50, o na sigurado na benal nakalamig ka, kagina maegen ka na makasaut sa 100 lagun. Ya i mana da den ma 50 lagun i nasama. Na kagina ka maitu na nakum ba ka umaysa ka muinta. Na sia tanu pun sa seged a bitiala tanu manga pagali ku manga Bangsamoro. Tig u manga ulama, linabit nilan, tig nilan, su katadem sa kanu kapatay na kabaluy ka nin, seka a taw, babay mama, sa ya nin, amengka sabenal-benal ikhlas a kapedtadem sa kapatay ba sa gemanat sa pusung. Na kabaluy ka nin sa ma-review nengka su ginawa nengka sa panun antu i ka-review nengka lun. Su ukit nengka sa kanu manga tagapedan nengka, aden antu a dikena manga mapia, atawa ka aden manga blaz. Na ma-review nengka ba entu. Ka tig nengka dikena besen ka pebpatay aku besen. Magumbay aku, edsense aku. U sambian ku i ukit-ukit ku a niya. Di ku kadsagipa. Uway, kambamasla aku. Atawa ka di ku kapamantag. Atawa ka aden antu ya nin ke kanu ginawa nin na mapulu sekanin, mapia sekanin, a tig nin. Ma-review nin entu ba. Amengka sabenal-benal ikhlas i kapedtadem nin sa kapatay kagina tig nin, pebpatay ta bun besen. Uway. Pebpatay taw mas pengganatan ta bu i langun a kuana, di tangguan i dusa. Ikaisa antu. So katadem kanu kapatay, na amengka sabenal-benal ikhlas i kapedtadem ka sa kapatay, dikena ngali bu ka gemanat sa pusung, na maumbal ka nin a magilek ka sia sa kanu kadsambayang ka sa, ya nin mana, maaden nin su kadsambayang ka sa aden khusyu'. Ya pedtalun a khusyu' i kapedsambayang ba nia, na amengka kuana na aden antu mana, aden pedsambayang a da den bun ka da ged pamikilan nin sa seged. Aden pan antu di nin bun katanudan ngin a nakadakl a rakaat na edsambayang nin. Kagina dikena ged ba, di ged focus. Na amengka sabenal-benal kuana panademan nin su kapatay, ya ipanurun ba sa kapedsambayang antu ka tig nin a edsambayangen sekanin sa upama na tig nin, di tanu makadsambayang ba, makatawiyon ka matay tanu manga meme antu. Aden ba isa sa kanu manga ulama, nia ba tig nin i manga taw ba nia, aden antu a amengka sia ilen sa manga galebekan na dikena sia sa manga simba sa Allahu Ta'ala, malendu benal magaga nin. Di makambuku. Uway. Nia, katawan tanu nia manga pagali ku manga Bangsamoro. Amengka sia sa manga kadsebung-sebung sa, ay, panumengka ngin su manga aden antu manga kadtatawan nu ka pia-pila ka oras. Uway. Pada manga upaman sa nia ba, na maya ba sa kapagilay, udi kapakikineg, ha? Sa maya dayunday, atawa ka aden anan manga pedsengel a kuana na di bulung i taw. Apia upama tindeg ba na pingikugut nin. Ugaid amengka kadsambayang, na amengka malendu-lendu i kinasakeb u imam, na antu kalipunget. Di nin muna pedtalun tig nin a kalendu na kasakeb a imam i nia. Maya ba nia manga pagali ku manga Bangsamoro, dikena nia pangumbaya mu ka madakel i upama na katawan ta, endu kuana. Sa dikena sekitanu a manga Bangsamoro. Ka kuana, apia manga Araba nia. Ay, apia nia ba manga Araba. Na aden midtalu a isa a ulama a Arab tig nin, entu ba tig nin ka taw ba antu a maitu ba i style nin. Na malipunget sa imam u pakalendu nu imam bu i kasakeb nin. Katawan i kasakeb. Udi aden Fatiha na pembatia ka sa manga sura. Na ya katatapan na aden manga taw kataw masakit i ginawa nin amengka malendu i kabatia nu kuana antu, kasakeb u imam antu. Ugaid amengka sia sa pagagalebek ba antu, na pingikugut nin. Na tig a ulama ba nia entu ba tig nin ka taw ba antu a maitu ba i style nin. Mapukan antu sa kasimba sa Allahu Ta'ala, kadsambayang ka mauma tig nin i kuana malakal maut kadungan nin. Tig nin, uy, pakat. Pebpatay ka tig nin a meme antu, udi na namaga pebpatay ka. Na masiken tig nin, ya nin tig nin pagatulen na panun i kadsambayang nin sa pakalendu na benal. Di tig nin malipunget. Na maya ba, maya ba. Na entu ba i pag-imagine nu taw. Pamikiren nu taw i pengganatan nin bu i dunia nia na upama mapia pan ka alhamdulillah ka pakagaga pan pedsambayang sa lima waktu sa mapia ka pedsambayang ka pakatindeg sa mapia, endu pakaruku sa mapia, pakasujud sa mapia, pakandua sa mapia, udi na pakadsunat sa kanu langun nu manga sunat. Na edsuku-suku su Allahu Ta'ala ya dait na pamakutan nin i katunay nin lun sa upama na mapia, kagina nia den ba i ped a pebpipianan a benal na kapedsimba ba nia sa Allahu Ta'ala. Langun upama ka pebpipianan i ped a galebek, na nia ba i pebpipianan a benal. Ka dait a benal kagina ya man kanggula na pakadsaliuman, pamakadsaliuman i galebek a manusia nia. Ka aden antu tabia makasapu tabia. Na ya nin pan katiakapan gaid su kagagas nin kanu truck nin, endu ka-check up nin kanu truck nin sa tig nin di katawan ngin a oil nin sa mana, upama na da pan gulang gaid i oil nin, atawa ka ig a truck na kagayaw, inunta su manga simba nin sa Allahu Ta'ala, su manga ukit u kasimba nin sa Allahu Ta'ala, na di nin bun ma-check up u ngin i pakatidtu bun, pakasugat bun atawa ka endaw san, ha? Endaw san? Na entu ba, kagina ka maitu na entu ba. Kaumbal nin su taw su katadem antu sa kanu Allahu Ta'ala, kapatay. Na kaumbal nin su taw sa mbaluy a sia kanu kapedsambayang nin bu. Na maumbal su kapedsambayang nin na upama na khusyu', ya nin mana aden gilek lun sa Allahu Ta'ala. Taman sa aden pan antu na makasot pan sa tig nin nia den ba su sambayang antu ipagataw den ka tabia lun ka matay aku na magan tu. Su katadem kanu kapatay na kaumbal nin su taw sa makamana-mana su kapaguyag-uyag nin sia sa dunia nia, na mapia gaid i manggugunanam nin. Uway. Katawan nu, su taw a temadem sa kapatay. Na kagina katawan nin tig nin dunia nia na kuana, pedsakada bu i nia. Na malegen sekanin kaduatan. Magan sekanin kaduatan, magidsan bun i nia nin mana na bastante sekanin sa kanu ukit u kapendunia ka den pagguayan nin lun, atawa ka dili, na isa bu i upama na kapia na manggiginawa nin kagina katawan nin i upama na kapagkapatay na sigurado na diluan nin. Na tembu antu binedtuan sia mana, na su taw antu, su katadem antu sa kapatay na kumadin su taw sa makamana-mana kapia gaid i kandunia nin sa magadami sia ba sa dunia nia kagina kasabutan nin i su uyag-uyag antu pagisu bu intu, upama na kuana bu intu, ngin pan a gagalu bu. Na dikena det, upama na umbay na taw masela problema. Ya den antu a tig nin da aku makua intu i, da aku masampay intu i. Udi na don sana kuana. Na di nin bawin intu sa masela problema, kagina sabap sa katawan nin i pedsagad bu, paidu bu i dunia nan. Na tembu antu upama na ya nin mana na binedtuan sa ya nin mana migkapia-pia sa lekanin su upama na kagkakalini nin sia sa dunia nia. Na tembu antu aden kadtalu nu pat a talu a tig nin, man arafa tabi'atad dunya hana alaihi. Man arafa. Entain tig u nia ba midtalu a nia i natawan nin, babay mama. Tabi'atad dunya i ya pedtalun a nia tabiat na su ukit u dunia. Hana alaihi, na kalemuan sekanin. Embidaya sa taw a di nin katawan i tabiat a dunia nia. Ka aden taw a maya ba, aden taw a apia papeduntayan ka bun na di nin kasabutan, apia i dunia nia na maya den ba i katamanan sia, aden taw a malugi su penegosyo, makauntung, ha? Patayan na wata su taw upama, na kukusay kanin i kuana, udi na ma-accident ka, udi na endaw san, na amaingka su taw a kasabutan nin i su dunia na maitu den ba i tabiat nin ka entu den ba i binaluyan nu Allahu Ta'ala. Pakataka sa maitu ba, ka dikena pan entu su akhirat, na salta na katademan ka bun i kapatay, na langun-langun antu ba na malemu sa leka. Di ka kalegenan, dikena mana su kalegen u manggiginawa nu taw antu a di nin pedsabutan su tabiat u dunia. Na tembu antu mbalinganan tanu, tig u pat a talu, man arafa tabi'atad dunya hana alaih. Entain i taw a katawan nin su style, mana maitu sa basa. Style atawa ka tabiat su ukit u dunia. Na nasabutan nin, babay mama, hana alaih, na kalemuan sekanin. Kalemuan sekanin sa kanu langun u mamakasugat lun kagina kasabutan nin tig nin maya bun ba. Dikena nia kuana pakakuana ka maya ba i dunia nia. Na entu ba, ya nin mana na ped ba intu a katagan u kuana, entain i endaw i enggigisa a tidtu-tidtu a masela i palti nu ba. Na ya masela a palti nu ba na su katadem sa kapatay. Uway. Na ngin pan, su katadem sa kanu kapatay, na kabawi nin su taw atawa pakasundul nin su taw, pakasumag nin su taw sa kasiken nin sa Allahu Ta'ala. Uway, mapia i gabenar nia. Basta su taw a katademan nin su kapatay na mapia i ginan sa ped a pakasendel sa leka sa kasiken ka sa Allahu Ta'ala. Ka tig nengka, oh, matay ta na, da lutu ta. Atawa ka pengganatan ta bu i dunia, makapamikal-mikal su taw antu sa kanu ukit u kanggalebek nin kanu manga simba sa Allahu Ta'ala. Sa entu ba i nadsabapan antu a katadem antu atawa kinatadem antu sa kapatay. Na ngin pan i ped, na endu maitu bun tig nin na kabawi nin su taw sa paidu bu sa lekanin su dunia. Paidu bu sa lekanin i dunia. Na ya tidtu-tidtu, na endu ya pan ped. Na malemu tig nin masukul. Malemu mapenu. Na embidaya tig nin kanu manga salakaw antu a manga taw a di nin kagalenem i kapatay nin. Na endu upama da sa lekanin su kapatay. Di nin kagalenem su kapatay nin, di nin pakatagu sa ginawa. Ka entu ba a taw, na nia katatapan na aden antu a kakuana, upama na kakuana na dunia benar. Uway, upama na ngin pan a kaangedan na dunia benar sekanin. Na endu aden antu a ya katatapan na tabia bu a di makadsukul sa embebaidu, na su taw antu a makatadem sa kapatay, na kaumbal i kapedtadem nin antu sa kapatay atawa kinatadem nin sa kapatay sa pakapasiken sa lekanin sa kanu simba sa Allahu Ta'ala, na endu ya nin kanu dunia paidu bu kagina kasabutan nin i pedtagakan nin muyaun antu ba. Na ngin pan, su katadem kanu kapatay na sabap nin na uyag-uyag u pusung u taw. Uway. Uway. Ya nin mana kauyag su pusung. Aden kadtalu, dikena mabagel i nia, upama na kadtalu, dikena bun, dikena mabagel a hadis atawa kadtalu bu. Tig nin, Akthir dhikral maut, pakadakel ka i katadem nengka kanu kapatay. Fama min abdin, ka da den tigin ulipen, babay mama, akthara dhikrahu, a pinakadakel nin i katadem nin, kinatadem nin kanu kapatay, illa, ya tabia tigin a manggula, ahyallahu ta'ala qalbahu, na uyagen nu Allahu Ta'ala su pusung nu entu ba a taw, wa hawwana alaihil maut, na ndulemuan nu Allahu Ta'ala sa kanu kapatay nin. Mbalinganan tanu. Na edtalu i akthir dhikral maut, pakadakel ka i katadem nengka sa kanu kapatay, babay mama. Fama min abdin, ka da den tigin ulipen, akthara dhikrahu, a pinakadakel nin i kinatadem nin sa kanu kapatay, illa ahyallahu ta'ala qalbahu, ya tabia tigin na uyagen nu Allahu Ta'ala su pusung nin, wa hawwana alaihil maut, endu lemuan nu Allahu Ta'ala sa lekanin sa kanu ukit u kapatay antu. Uway. Kasabutan tanu i nia ba pusung a nia na umengka mauyag na su taw antu na, ya nin maana na malemu sa lekanin i kanggalebek nin sa kanu upama na kasuguan nu Allahu Ta'ala. Ya nin maana makatinidtu. Na amengka makasibay, uway. Amengka di mauyag ka matay atawa ka mabinasa, na makaunut bun su langun nu manga edsukuan nin. Na tembu antu, entu ba i kangguna nin. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia den ba i itagu sa ginawa na taw na uyag-uyag nin a nia sia sa dunia na pedtagaken nin. Pedtagaken nin nia ba sigurado den, itagu den sa ginawa. Na sabap lu, na kagina ka pedtagaken nin na ngin a sabap antu katagak nin lun, pakaukit sa kapatay. Uway. Pakaukit sa kapatay. Na amengka, ya nin maana na mapia i kinapatay nin ka ya nin maana aden lutu nin, na insha Allahu Ta'ala na angatan nin i upama na manga mapia a di ka bu pedtiap, ka sampan sa dunia nan, sampan sa lebeng anan, na makataya den sa mapia a tidtu-tidtu. Uway, migkapia-pia i nan a dalepa. Amin manem ka ya nin maana da sekanin makapagagama, da makasimba sa Allahu Ta'ala, na sampan sa lebeng anan na makatapeng den sekanin. Na tembu antu linabit u Allahu Ta'ala, manga pagali ku manga Bangsamoro, sia sa Suratul Mu'minun, gemanat sa ayatan a 99 taman sa 100. Tig u Allahu Ta'ala, "Hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun." Ngin i maana nantu? Amengka makatingguma den kanu isa kanu manga taw antu su kapatay, babay mama. Ya nin maana, na ped a kadtalu na, amengka makatingguma sa lekitanu. Isa bu intu. Kagina nia, dikena ini present, upama. Hatta idha jaa, taman kun sa amengka makatingguma, ahadahumul maut. Entain, endaw makatingguma kanu isa kanu manga taw su kapatay. Qala, babay mama, na ya nin edtalun, "Rabbirji'un." Ya Allah, pambalingan aku pan ba. Kagina menin sa maitu madsima-sima nin, dikena besen ka tidtu besen i. Da besen record, da nanggalebek nin a mapia. Da nanggalebek nin a mapia. Na makapangeni sa pambalinganen. Ngin a madtalu nin ka endu kapangeni nin? "La'alli a'malu salihan." Ka endu ku tigin manggalebek, endu aku makanggalebek sa galebek a mapia. "Fima tarakt." Kanu nganin-nganin a natagak ku sa da ku besen manggalebek. Na katawan i makasumpat sa lekanin? "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Uway, tig u Allahu Ta'ala. Panan a kadtalu nin na da den kapantag nin. Entu ba i katimbalan nin. Upama na kalam ma fi upama faida. Da den kapantag nin, tig u Allahu Ta'ala, di den makangguna i kadtalu nin antu. Kagina nauma den su pidsawalan, da den, napasad den. Na enduken ka di den makangguna, kagina entu den ba i napasadan, wa min waraihim barzakh, kagina nan sa kasangulan nian anan. Ngin i kasangulan nian, kagina ulian na kinakua sa ngiawa nin antu. Na nan sa kauma nin anan, na nan ba i pakatundug, na di den kapakay papagatrasen. Na ngintu ba, wa min waraihim, ay amamahum hajizun yamna'uhum. San tigin sa kauma nian anan, na makaungan ba entu sa di silan makapambalingan kagina namba su barzakh. Nia ba i bitiala tanu nia. Uyag-uyag antu a pakatundug sa uyag-uyag a nia sia sa dunia, namba pageletan a dua timan a nia uyag-uyag. Uyag-uyag sa dunia, ha? Uyag-uyag sa akhirat, na namba sa pageletan na barzakh. Na namba i pidtalu a wa min waraihim barzakh. Di den tig nin makangguna i kapangeni nin antu sa pambalinganen pan. Kagina ya nan pakatundug sa kasangulan a pakatundug a uyag-uyag na barzakh, namba sa lebeng anan a pakagedam bun su taw. Dikena bu maya sa uyag-uyag a nia sia sa dunia, a kuana dikena manem mana su uyag-uyag sa akhirat, ugaid na nan sa pageletan anan. Na amaika mbitialan sa tidtu-tidtu, na entu ba i tidtu-tidtu, amaika manaut matiwala lun i ipaas nin, details nin, na tig nin su Allahu Ta'ala ba i mataw. Ugaid ya kakapalitay, ugaid ya tidtu na pakagedam su taw sa masakit, endu lu su badan nin, lu su nyawa nin, aden antu pebpitas sa ped lu su nyawa nin, na ugaid pakagedam sa masakit antu, amaika aden pembisita lun, aden pegkakap lun, na kagedam nin entu ba, endu kakineg nin i manga taw ba antu. Tembu antu su kambisita sa lebeng na dikena ba aden pedtalun san. Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minin wal muslimin. Pedsalamen ka. Salam sa lekanu i manga taw na dalepa nia, manga muslim endu manga mu'min. Wa inna insya Allahu bikum lahiqun. Uway, atawa ka na kinadtangguna nu bu anan ka pakatundug kami bun sa lekanu. Kagina kagedam nilan. Na tembu antu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na serta na pedsiksan su taw. Ka mana bun su bitiala nu manga kuana, endaw i kalebeng lun. Na kalikud u entu i namalebeng antu na makauma su dua kataw a malaikat, si Mungkar endu si Nakir. Na pangingidsan nilan su taw antu. Ka makagedam sekanin, makambangun ba antu pamana kapangingidsan. Na entain ngani, man rabbuka? Entain ngani i Allahu Ta'ala na malu sa leka? Na amaika mapia i kinapagagama nin, pinggalebek nin su manga kasuguan nu Allahu Ta'ala, pidsanggilan nin, na tig nin Allahu Rabbi, su Allahu Ta'ala na malu sa laki, pedsimban ku i sa. Man nabiyyuka, entain nabi nengka? Na tig nin su Muhammad i nabi ku. Ngin i kitab nengka? Su Qur'an. Taman kanu ped pan a manga sual, na amaika nengka ya kaidsan i, ya nin mana da pagagama. Da sekanin tinintu. Na ya nin bu madtalu a tig nin di ku kasabutan atawa ka ha, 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 di ku kasabutan, na balasan nilan manem antu. Na maitu man taman sa lu den ba gamanat, na su taw antu a nakatidtu, migkapia-pia i upama na nagama sa galebek a mapia, na rawdatun min riyadil jannah. Namba na migkapia-pia ba namba timbang a lama-lama atawa ka ya nin katimbang na kapustuan, upama na taman sa kaguba dunia antu na kangatan nin, na magan bu benal kagedam nin lun. Magan bu benal kagedam nin lun. Na ugaid amaika su taw antu a, ya nin mana na da makabantang, da makapagagama. Labi den amaika da makadsambayang sa lima waktu. U di endaw san na kanggalebek kanu langun nu kasuguan nu Allahu Ta'ala, kadsanggila sa kanu sapa. Na uman antu kuana na badasan manem antu ba i malaikat antu. Serta na ngin i nengka na apia bu endug san sa leka sa lebeng a nia manga nipay. Baksan u di a manga dalepu, manga layupan. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ingatan ba nia ba. Na tembu antu su ped a ayatan, linabit u Allahu Ta'ala sia Suratul Munafiqun. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Punan na ayatan ba san antu, papunan da pun, papunan tanu pun gid. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Hay sekanu manga taw, tig u Allahu Ta'ala, a namalitiaya. La tulhikum, di kanu papembimban. Amwalukum, kanu manga tamuk, wala auladukum, endu maitu bun na di kanu papembimban kanu manga wata nu, babay mama. Sa ngin i di nu papembimbanan? An dzikrillah, sa kanu katadem sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana kasimba sa Allahu Ta'ala. Na maitu ba, datamukan kanu lun, mbabata kanu lun, bapamilia kanu, ugaid na da kanu papembimban. Ha? Wa man yaf'al dzalik, entain i nggalebek santu ba, fa ulaika humul khasirun, na entu ba i manga taw a nangalugi. Na pidtalu nin sa kanu ulian antu, tig nin wa anfiqu mimma razaqnakum. Ipanabang nu, pangenggay kanu sa kanu ped bu sa kanu endaw i inirizki nami sa lekanu. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, sa unan a di pan pakatinguma sa lekanu su kapatay. Fayaqul, sa ya madtalu nu taw antu sa ka amaika mauma nu kapatay, Rabbi laula akhkhartani. Ya Allah, namba kapagenggana ku pan, upama paleten nengka pan, paleten aku nengka pan, sa di aku nengka pan imatayan. Laula akhkhartani ila ajalin qarib, sa paidu bu a benal. Paidu bu a benal upama na lugal, uras, waktu. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kagina ya ku enggulan, na niya pan ba embenal aku den. Uway, mangimbenal aku den. Manupult aku den. Uway, kagina niya nin sa maitu dikena besen ka da besen upama na record nin a kuana mapia. Da besen nanggalebek nin a mapia. Aden bitiala a di ku katawan ngin a taman a kabenal nin. Nakineg ku, pakat ku i niya. Na aden mibpatay, sekita bun Bangsamoro. Mapia mama intu ba minatay antu. Na ya nin nadtalu ku na aden nakakineg lun. Na tig nin niya pan ba tig nin a natawan ku i dikena besen ka apia su satiman bu a astaghfirullah, apia su satiman bu a kapagistighfar, kapangeni sa ampun, na masla besen a benal katagan nin. Ka niya ba manga pagali ku manga Bangsamoro, sia pan ba tidtu a main a taw, sia sa kanu kapegkapatay nin, ka ngin i kapengganat nin anan, na main nin san ba i kuana. Kagina san ba na pedtulun i manga malaikat san ba. Apia su upama na su manga malaikat antu a kuana, na amengka su taw ka mapia benal, mapia nakasugat, nakatawan nu. Maitu bu su dikena nakasugat na pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu, wa la tahzanu, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Sabenal-benal tig u Allahu Ta'ala kanu silan antu a manga taw a ya nilan pidtalu na su Allahu Ta'ala i namalu sa lekami endu su Allahu Ta'ala i pedsimban nami. Na endu entu den ba i akida nilan, na ulian antu na midtinidtu silan sa entu den ba i taman sa lu den ba silan minatay. Ya nin maana na nakatidtu silan. Na amengka lu den sa kanu kapatay nilan antu, na temulun su manga malaikat. Na ya edtalu nu manga malaikat antu tig nin, "Alla takhafu," da kanu kagilek sa kabongan nu anan upama kagina minatay kanu, endu kanu kuana makanaraka kanu endu sa da kanu kagilek. "Wala tahzanu," endu di nu peliduai i ginawa nu sa kanu natagak u a manga wata nu, pamilia nu. Uway, di nu peliduai i ginawa nu. "Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ka pia nu den i ginawa nu sa kanu surga antu a inipasad sa lekanu. Na niya ba sia pan ba, niya ba sa, niya ba upama kapebpatay na taw na kapengganat-ganat nin na sia ba. Pedtulun ba niya ba, pedtalun nilan sa kanilan. Uway, di tanu kagedam. Na maitu mambu ya nin kelilan na su manga taw antu a da menem tinidtu. Na ngin i edtalun sa kanilan. Na apia niya ba i ayat anan. A tembu antu, amengka mauma nakapatay na sa kanilan na ya nin madtalu, "Rabbirji'un." Ya Allah, pambalingan nu, pambalingan aku nu, "La'alli a'malu salihan fima tarakt." Ka endu ku tig nin manggalebek su endaw i natagak ku. Na ngin i edtalun sa lekanin, "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Di tig nin makangguna i nan a kadtalu kagina da den mambu. Ngin pan i makangguna i madakel na kapembitiala, madakel na mangindawan. Masiken di ka makakua sa guna, upama tindegan ka seka a taw a da kapagagama. Da nengka enggalebeka su manga kasuguan nu Allahu Ta'ala. Da nengka edsangilay su langun nu manga inisapal nin, na mailay nengka makakua sa guna. Ampun, mailay nengka makakua sa makadawa nengka tig nengka, da ku man mauma nabitiala, da ku makakineg. Ka apia pan ya nin ka di kapakakineg, na kagina pedtibaban ka di nengka kapakikineg. Manga pagali ku manga Bangsamoro. Sa uman i isa, da den kagina aden cellphone nin sa saguna a timpu endu apia endaw sa saguna, na makakineg ka sa wasiatan. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba, na ya nin maana na tembu antu su katadem antu sa kapatay, na maitu ba i bitiala sa ya nin maana na makangguna kanu taw, ped a manga sabap a makangguna lun i katadem nin sa kanu kapatay. Na niya ba, maindua bitiala niya ugaid a ya nin katimbelan amengka putusen, na su taw na endalalaiman nin i katadem nin sa kapatay kagina endu sekanin makaingat, makalipadu, kagina ya man ustu. Na liu pan sa kapatay nia apia ngin bu na enggegesa a amengka lipatan na taw den, na makagkaid lun sa lekanin. Ika su murid a pangagi, estudiante ka, amengka lipatan nin den i manga schedule nin sa kanu i kaped-test, kanu i upama na manga katalabuk kanu guru. Ya nin katimbelan na su kaaden nin antu ka estudiante na lipatan nin den, na ngin i manggula, ya manggula, na sigurado na mailay den makapasa. Kagina apia su kad-test bu, na di makalipadu. Di sekanin makalipadu na bu nan antu ya nin kinambubulengat, na pedtest na magan antu. Udi na pedtest sa telu gay saguna, na da makalipadu, na ngin i kena lun makapas? Mailay makapas, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na entu a sia bu intu sa kanu upama na estudiante. Maitu bun su pelalakaw. Amengka su pedtravel, ka da den pangilabut nin kanu manga ukit u kapedtravel nin, kalipatanan nin den, na ngin i manggula, aden antu matagak, udi na upama di endaw san manggula, madakel i manggula a di mapia. Taman kanu salakaw pan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, enggegesa a enggulan u taw amengka lipatanan nengka. Di nengka pakasayan sa ginawa, di nengka itagu sa ginawa, na apia ngin pan a makagedsa ka na di ka bu pedtiap su kapegkapatay, da den pagumbayan lun. Da den pembalinganan lun. Ka sia ka bu mayugi sa ped a nia da lun problema. Mayugi ka bu sa kapenegosyo, da problema sa nengka apia ngin pan a makakapital ka bu. Udi ka makakapital na apia ngin pan a mauyag ka bu man. Labi na san ba sa dalepa tanu, ka mayagan i lunusan i taw san. Dikena mana pan a manga dalepa nia sa manga maya sia sa manga dalepa na maya sia sa Aprika, udi sia sa manga Arab a nia. Amengka da kuan ka sia, matay kagina apia ig bu na da ig. Uway na ya pan i maya kangkung, ya pan i manga pangengetusan a makan ka. Ha? Na san sa lekitanu na ya ustu mayagan i lunusan i taw ka basta embangun pan, na da makainum sa ig a mayagan bun matay. Na ugaid a ngintu? Su kapatay na da den pimbeling-belingan, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na kagina ka maitu, na su taw, na ya inisugu sa lekanin na kapakadakel sa katadem sa Allahu Ta'ala, sarta na kalipadu endu kaistidi, kapapagistidi sa kanu kanggalebek, sa kanu galebek a mapia. Di ka pegkua a tindeg i tig nengka, bastante i upama na manga kinapanadaka ku antu atawa ka su manga sambayang ku, di, kapagagama nia, kapedsimba sa Allahu Ta'ala na dikena nia kuana taman sa di pan matay su taw. Wa ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa kanu ayatan nin, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Simba ka su Allahu Ta'ala na malu sa leka taman sa di ka pan mauma nakapatay. Taman sa, aden hadis a pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Nakabpun kani Anas a nasuatan nu Allahu Ta'ala si Anas, qal, ya pidtalu ni Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qamatis sa'atu, wa biyadi ahadikum fasilah, fa in istata'a alla yaquma hatta yaghrisaha, falyaf'al." Pakikineg nu i maana na hadis a nia. In qamat as-sa'ah, amin tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka pembanggitan tig nin su dunia. Yani maana kaguba su dunia, pekatimbalan nin. Wa biyadi ahadikum, na aden pun tig nin a tabusan sa lima nu na dait a ipamula nu. Na apia maitu ba tig nin sa kagubal i dunia antu, na amengka aden pun a tabusan sa lima nu na pasila, ya pedtalun a pasila nia, maya sapak a kayu, benal na maya kayu kurma, a dait a ibudsud nengka. Ha? Na samana kagubal i kuana, atawa ka, uway, na minebpun upama kagubal. Na apia maitu pan ba tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na upama tig nin ka aden san sa lima nu nan a dait a makabudsud, na fa in istata'a, amengka magaga nu isa sa lekanu i makabudsud nin pun maitu, makapamula nin pun, alla yaquma hatta yaghrisaha, sa di pan tig nin masot a kapegkagubal a dunia antu ka upama na makagaga pun tumindeg sekanin, kagina da pun upama na, kagina magubal su dunia mambu, aden antu langun u taw na paganay kayup sa kanu sanggaka tig u manga bitiala nu kuana, sur, na ya nin maana dawa su kuana, langun-langun na nia ba i manga ketanu ba nia manga kayu, nandu manga palaw. Ikadua antu kayup, na entu ba su kambuat nu manga taw, ya nin paganay mbuat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu lebeng nin. Sa makatindeg su langun manga taw na. Apia maitu pan ba tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amengka aden a tabusan sa lima nu na dait a ipamula nu, na ipamula pun nu isa sa lekanu tig nin, nggalebeken nin pun intu ba ipamula nin. Ngin a pakatutulun na hadis nia, maana kapamakut ba, nggalebek sa kapedsimba nia, na pamakutan. Sa iganaten sa kanu endaw i kinawagib lun sa leka, na taman sa di ka pan matay, na apas ka i upama na maka-continuous atawa ka di mapinda su kasimba sa Allahu Ta'ala. Uway. Entu ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Entu ba i kuana. Sa maya nia na masiken i ulan-ulan a Ramadan a nia, na pangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala na masampay tanu. Na nia manem sa ulan-ulan a Sha'ban a nia sa kanu kinambitiala tanu na entain i pakagaga na ya dait a benal kapamakutan kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dikena besen katimbang a nia ped nin bun puasa i nia ba ulan-ulan a Ramadan a nia. Ugaid na sunat bu a. tanudi nu kasunat bu. Ugaid a ya det na apia ngin pan na apasang tanu upama ka kagaga bu sa kadsunatan nin i nia ba ulan-ulan. Antu apia sia mata bu sa manga gay na Isnin, Khamis, atawa ka su manga pebban, na pamakutan nin endu ya nin katimbelan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na ya langun na enggalbeken pan sa sia tanu ba pupusen. Tig u manga ulama, kagina ka ya tanu napupusan sa bitiala antu a kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu sa su taw ku na det a benal a mamakut sa entu ba i pakambagel nia kinadtalu nu Allahu Ta'ala antu, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Simba ka su Allahu Ta'ala na malu sa leka taman sa di ka pan matay. Na ya nin pakadapid a bitiala a pakabagel na entu ba hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu a tig nin, "In qamatis sa'atu," amaingka tig nin ka apia tig nin minebpun den upama nakatindeg den su, nauma den su upama kapegkaguba u dunia. "Wa biyadi ahadikum," na aden tig nin natabusan sa lima nu isa sa lekanu, fasila, ya pedtalun a fasila, kuana maya sapak a kayu kurma a det a ibudsud ka makapamula. Na apia entu pan ba, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na asal natabu. Ya nin maana nia sindil nia sa, ya su taw na apia ngin den i matabu a nasisita na mamakut sa kasimba. "Fa inistata'a an la yaquma hatta yaghrisaha falyaf'al." Taman sa amaingka magaga pun tig nin, magaga nin i makapamula nin maitu na enggulan nin. Apia maitu ba sa kaguba i dunia antu. Na ngin ba nia, manga pagali ku, manga Bangsamoro, i det sa lekitanu? Na nia den ba kapamikal-mikal tanu sa kanu kasimba tanu su Allahu Ta'ala sa unan a di tanu pegkatagak i dunia nia. Sa maya nia pembalinganan tanu, maitu ba sa pedtalun ku antu, magan tanu sa maya mawapat. Uway, magan tanu mawapat. Ya nin ustu na maitu pedtalun ku antu sa kanu entain i nakasot sa manga 40, na timbangan na kalamig den. Uway, kagina ya kadtalu na labit, kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i pageletan nu nia ba tig nin umat ku ba nia, umul a nia ba umat ku na pageletan na 60 sa upama na 70. Uway, nia mana sian sa nakalamig den. Na sa taman na di ka nin tu pegkuana maya nakalamig atawa ka da nakalamig. Da makalamig ka sigurado na benal pengganatan ka i dunia nia. Na entu ba, ngin i manga labiten tanu nia manga simba sa Allahu Ta'ala upama na det a benal pamakutan tanu. Na madakel benal, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Ka apia nia ba kapedtademan nia sa kapatay, na endu maitu bun kapakadakel sa upama na kadtawbat, kanggalbek sa galbek a mapia, kapanadeka, kandakwa, na endu kasapal sa marata, na endu kasugu sa mapia, na endu katabang nengka sa kanu serbisyu nengka sa kanu kaped nengka, kapakadakel sa simba, kapakadakel sa manga sunat, na aden pan manga simba sa Allahu Ta'ala, manga kuana pan nia ba su uman kuana pembabalingan tanu, zikrullah, kapanadem sa Allahu Ta'ala, inunta na masla benal i pahala nin. Ka kinalabit u manga ulama sa nia ba zikrullah ba nia na nakasot sa labi 100 kambalangan i pahala nin kanu taw. Ngin i zikrullah ba nia? Pedtalun a nia tadem sa Allahu Ta'ala. Na madakel benal i tadem sa klasi na tadem sa Allahu Ta'ala ka nia ba langun na kadtalu sa subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah. Apia nia ba la ilaha illallah na nalabit ba nia ba sa maugat a benal sa timbangan u sa gay a mauli. Na aden pan ped a tig nin, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Na langun na namba, apia namba tig nin pedtalun a dua ba nan, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim, na maugat a benal tig nin sa timbangan u sa gay a mauli. Na maitu astaghfirullah, astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maitu bun, ya pan ped a pinakamasla kabatia sa Qur'an. Taman kanu manga salakaw pan, manga pagali ku, manga Bangsamoro, kapanayawat sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na magaga na taw i nia ba enggalbek. Magaga na taw sa kagina nia dikena ka pagibdas. Uway, dikena ka pagibdas, dikena pembayadan, na kapital nin. Taman sa nalabit tanu pan sa kanu muhadara tanu kanu naipus antu i su manga simba sa Allahu Ta'ala a sia matabu sa kanu maya da gaid penggalbeken ka di gaid kadsalidan, na masla benal upama na pahala nin, upama bida. Na ya point sia na nalabit ku na maya sia sa Padian. Na sia sa Padian, na da man gaid pedzikir san, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Ilay ka den ka upama ya taw na Padian i maya manga 3,000. Na masiken upama ka sia ka pen na di ta katawan u aden pedzikir lu ba pila kataw. Lu ba sa taw na Padian antu kagina sia taman bu a dikena nin bun man intu, dikena nin gaid lugal. I upama na ya ku antu pedtalun na dikena nin gaid lugal sa upama na di gaid marimain su taw lu. Na taman ka kapedzikir kapakay lu ba. Uway, kapakay lu ba ka aden san zikir a pembatian sa amaingka peludep ka sa Padian. Na upama ka su taw bu ka panalet ba, pagitung sa kagina Pagiseg bun i umul nengka na su pendagang sa kamu, su pendagang sa bagas, su pendagang sa seda, su endaw san a langun na kuana, langun antu ba na makasayat i kadzikr. Enduken, su pendagang sa kamu na inibetad nengka i dagangan nengka sa kasangulan nengka na. Na dikena ya bu gapakay na kapedzikr i papegkatanugen pan. Ka amaingka pakatanugen nengka menem antu, ngin bun i penggulan nin a nia. Inunta dikena buka. Na lasi-lasi ka sa subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, upama astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad. Na madakel benal i magaga nengka edtalu sa entu ba i taman a kapangatan nengka antu sa customer nengka lu sa kanu kapendagang antu. Maitu bun su pendagang sa maya antapangkul i na pendagang sa bagas, udi su pendagang sa seda. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, sia i nia pamagunut-unut sa kanu maya ba i pedtalun a katadem kanu kapatay, endu su kapedtalu sa ginawa sa kanu kauma nu taw, ka langun a nggalebeken a taw man amaingka pakanutan sa ginawa, dikena kaserius, dikena katidtu-tidtu kuana, na entu malubay bun i magaga nengka. Na kagina ka maitu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na umay i uras tanu a nia, na kagina ka maitu na entu ba, pakadakelen tanu i katadem tanu sa kanu kapatay endu maitu ba sa bitiala antu su katadem besen sa kanu kapatay na ped i nan a manga sabap a kagkapia nu taw. Sa maitu ba i sabap nin, maitu ba i ukit nin sa nambitiala tanu antu. Na kagina ka maitu, na ya nin sia mauli na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, na pamalasan tanu nin sa madakel a mapia sa dunia akhirat, sa kanu nia ba manga galebekan tanu endu maaden i nia a makuinta kanu timbangan nu galebek tanu a mapia lu sa gay a mauli, nia ba kapangagi tanu a nia, endu ipasampay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu i Ramadan a nia a malagan den sa maya kauma, endu maitu mambu pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga ali ku, manga suled ku babay mama, apia nu nakambetad a pakikineg kanu nia muhadara, pedsukuran ku sekanu sa tidtu-tidtu, sa kanu ulian nu sukur kanu Allahu Ta'ala kagina masela sa ginawa nu bun i pedtalun a nia kapangagi sa kanu agama tanu agama Islam. Na ya nin sia ped a mauli na pedsukuran ku na su manga suled ku manga babay a pedtanding atawa ka pamanig sa kanu nia ba United a nia. Kagina ka maitu na sia bu taman, sukran sa lekanu langun, balinganan tanu bu sa mauma nia a padian a, ya maitu na gay na Ahad endu Isnin, sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.